Jalan ya nih ya. Kota yuk. Hah? Kota. Kota. Sono banyak AC sono lah. Yuk. Takut orang-orang kira-kira orang ini kira-kira orang lihat gua. Capek mental lu. Udah bagian. Kita ke sono bae. Bapak, yuk. Jadi yuk. Kita ajak nih. Itu. Wes, tenang. Masih loading. Makan tembak begal ya. Gila amat. Udah ingin lu. Woi, bang, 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 ongkosnya bang. Lu berani lu minta ongkos sama gua? Ya harus dong bang. Buset, bang, habis bang, habis bang. Berani lu minta ongkos sama gua. Amat, amat. Untung aja pas gua kagak digoda sama duit. Kalau goda sama kamu kan usus gua. Sebelum dia lama ini. Yuk. Lampu merah, Bang. Iya. Iya, Di sana pasti banyak mangsa. Sana yuk. Bre. Ada joki hubungnya lagi. Wah, rengse urusan ini. Jenengan di sini lu jualan. Pantesan orang kelihatan di kampung lu. Orang ngabarin gua jualan sini. Udah aja banyak bacot tuh. Gua ikut goreng tuh. Satu. Jangan sampai kagak, gua acak-acak nih. Bayarnya. Udah, gampang. Saya punya duit bayar lu. Tuh. Yuk. Buka barang ya. Hah? Buka barang ya, Bang. Oh, nyaman nih dia. Ya. Weh, Hah? gampang. Ya kayak orang susah nih lah, di babar bae. Nasi tuh. Oh, oh, watak kok. Habis tikungnya. Tinggal jenggo. Ini taruh loh, taruh loh. Masa kudu malak sih? Jangan malak utang, gua tahu. Waktu 3 bulan lalu kemari gua utang sama dia bulan bayar. Tuh harus gitu cenggo tuh. Gua bilang, Kan mana jauh bener ono warteg. "Ya udah bisa lah, udah. Udah sana. Gua tungguin di sini. Naik motor ya? Hah? Naik motor. Motor siapa? Bentar ada. Motor tahun pakai sih. Udah berjalan nge lah. Kok? Woi, apa-apaan bang? Atau Mau suruh bos gua. Bos lu. Saya apaan? Bentar dua, bentar dua. Motor saya itu. Nggak marah-marah sama gua. Bentar, mau baru mau dibawa kabur. KTP ada gua buat jamin. Oblak tuh si Jopi, gua disuruh-suruh baik. Hah, Kamu tenang sih lo. Bawa kabur sama lo. Lah bang, itu motor saya bang, itu lagunya bang, masya Allah. Jadi gua tahu mau kali bawa kabur ada gua, Pak. Depan gua yang minjam. Berapa gua ya? Iya lah, dia belum motor juga, rokok juga lagi. Kali-kali hitungnya amal ya lah. Itu motor saya dibawa kemana bang itu? Masya Allah. Warteg. Ini nasib bang gua. Takut amat terus balikin sih motor lu. Ntar saya demen bapak saya, mas saya bang. Orang lama ntar balik lagi kemari. Tungguin gue. Ini gua jaminannya. Oh, kamu dulu. Udah ntar ada uang sewanya. Kalau gua gajian. Mbak, Ya, nasi apa bungkus? bungkus satu. Apa? Telur bulat, Apa lagi? cabe. Goreng. Sambalnya 10 sendok, gede. Masa muda lagi mahal, jangan banyak-banyak. Lagi sambalnya terus. Aku, Terus. Moncong-moncong terus dong. bang. Uang mana? Nanti nunggu si Jopi ulang tahun. Ya. Gimana sih? Gak ono, motor gua dibawa bang, sama orang itu bang. Kemana sih bang, kesana bang? Gimana bang ini motor gua? Apa sih? Tuh kan nasi ada. Ada. Iya ini mah nasi, motor gua nih motor. Astaga. Banget. Ya ilah bang, nyusahkan banget rumah. Ambil, ambil, ambil. Lah, kenapa bang? Gua udah mampus ini motor orang ini. Bagian, udah, ambil. Ada. Ini kan. Ayo lah ini. Udah, udah. Ambil bang. Ambil, ambil. Makasih ya. Iya, kamu jadi blowan aja nih motor orang nih. Bagian apa sih motor-motor orang ini? Ya jangan makan sini biar kedua. Yuk, makan, makan. Cocok kita makan sini. Wah, bener nih ini. Remangka nih. Buat lalap. Belum ada situ. Airnya mana, Nge? Orang air nasi doang, gimana sih lu? Ntar ya. Ntar gua ambil. Cepetan. Oblak tuh bocah. Nyuruh-nyuruh gua mulu. Gua kerjain nih. Nah. Si kencing. Gua kerjain. Busrek, dihabisin lu mah. Eh, belum ada gua. Maaf. Ayo, ayo. Tuh, tebok sama lu. Oh, lu. Habisin sama lu lah. Teh apaan, Nge? Basi kali ya? Hah? Ora. Kecut gini rasanya. Air kencing ya? Goblok lo. Halo. Parut lu, Nge. Gua dikasih air seni. Thank